Samozrejme, no jak Izága. Kui hobused tulevad? Siin jookeme minema ja korjume täiskoist. See on just see, mida te ei tee. Mida siis hakkame korjuta? Hobustele ei meeldi, kui te kiljute, kui te karjute, kui te jooksate. Hobusele me läheneme eest poolt, vaikselt. Ta saab kesi ütletale tere ilusesti, võid patsutada, võid pai teha. Mu vanemad töötavad Nõmmenes ja Tallis. Ema on ratsatreeneri ja isa teeb lihtsalt kõike. Minu tööd on jooksvad. On vaja aeda parandada, platsi siluda, eina teha. Siis ma annan teile kammid, siis kammid te kõik kamba peale ponid puhtaks ilusesti. Selja! Mina soe pani. Ma sattusin 9-aastaselt ühe loomaarstiga koos talli, sest ma arvasin väga kindlalt, et minust saab veterinaar. Aga minust ei saanud veterinaari, sest ma ei saanud tallist tulema enam. Et me jäin sinna, veterinaar läks ära. Poisid, tulge ka hobust kammima. No. See on tüdruk. Tüdrukud teevad seda meie. Me oleme need kohtunud, kes hindavad, kes kõrgud sõidavad. Kõik saavad tullpunkti. Automaatne, mis kohtunud? Tüdrukud sellepärast ratsutamine, et need hobused on nunnud ja poisid ei viitsi nende eest hoolitada. Kui hobuse tagant ei tunnud, mille hobus on? Millegi pärast on tõesti nii, et hobused köidavad rohkem tüdrukuid kui poisse. Aga olümpiaratsutajate hulka satub naisi harva. Ikka mehed on need, kes tippspordi silma teevad. Ja kui Mihkel ja Patrik oma eakohase demonstratiive esinemise lõpetavad, pole ka neil hobuste vastu tegelikult midagi. Mulle meeldivad ka nad natuke ikka. Mitte täielikult, aga lihtsalt meeldivad natuke. Ents! Sadul ära ka! Sadul! Teadud siia, tule siit palk. Tead, ma unistaksin sellest, et meil oleks ka enda kodus hobused. Ma ei viitsi hobuse vorsti teha, nagu jänesega ma saan hakkama, aga... Võt nii. Ma tahaks see poni, kes enam ei kasva suuremaks. Ta peaks olema emane ja ta peaks olema selline laikuline. Ma käisin täitsa esimest korda hobuse seest. Ma ei karta kõrguski. Ma olen käinud igasugust asjade peal. Puu otsuski. Mulle täitsa meeldivad hobused. Minu aeg oli meeldiv üllatus. Mihkel küll rääkis, et on ühe korda enne seal ratsustanud saanud proovida. Et kui hästi tundis ennast Mihkel hobuse seljas ja samamoodi hästi tundis Kadri olles, siis praktiliselt ikkagi esimest korda ratsutamas. Suured hobused tulevad peal. Suuremad hobused tähendavad suuremaid ratsanikke. Kui lapsed on oma isu täis lustinud, ei saa juba emad-isad laste ees häbisse jääda. Nad nõustuvad hobuste selga ronima. Tulgu nüüd, mis tuleb. Mis te ette poole? Kõud ette. Siit, meie tugev. Jaa, siit on tugev vaja olla. Jalki ratsaksi kandalla. Kand puusi ulpe põel juurel olema. Ei, mis võtsid jälle? Mugav ole. Ei ole, nii on mugav. Te kõud ette. Ulte haa poole. Sirgeks, noh. Tead, et meestel ei ole sirget selja olemas. Kus ma selle sirge selja saan? Ei, ümber käe ei keera kunagi ratsad. Kui sa ütlete, kui nüüd juhtub midagi, kui sa kukud mingil kohil, kui sa jääd ju rikkuma siia. Siis on läks jäi, vah, teine käis samamoodi. No jah, seda mugav. Nii, väike sõrm alla. Kuhu on? Väike sõrm jääb suu suunast või jääb sinu suunast. Jää sirgeks. Jalana peale. Kuidas seda aparaati juhitakse? Jalga on kaas ja käsi ja puud on pidur. Aga meil lastevanemad täna muud üle ei jäägi. Me peame ikka sama lapselikuks muutuma kui lapsed ise. Ka lastel lõbusam ja lähevad julgemaks saad ka teha seda, mida ise omal ajal oleme teinud. Mida sa usen? Mida sa vahub, vahus mulad? Usen, istu. Roovi sammu. Tästi tore on vaadata, kuidas nad maadlevad oma kehaga ja ei suuda seda kontrollida. Ja siis kui nad lõpuks suudavad, siis see on hästi
sest on tore tunne. Et peale jah, seda tatsutamist ei saa küll mulje selline, ma ei saa aru, miks mehed üldse sinna hobuste selga ronivad. Kõige mugavam ei olnud. Kasuta oma lihadest, kui sa oled jannel. On suure. Üks kord, kallis, ratsutame koju nii. Lambaid ajama. Ei, tegelikult, kui ta nagu praktika elementina lammast ajamas on kasulik, siis ta võib ju olla. Sellest saatega tulid ka lambad. Ma olen ikka Kaidale rääkinud, et meil võiks olla ka hobused. Täna siis mokad, sest tuli väike lause, et no võibolla. Anna oli vist üks esimesi, kes teada sai, et ma karja ootan, sest ma pidin tulema ratsutama, aga siis ma enam ei saa. Küll need hobused juba ka suure ajale tulevad, kui peremees on nõnda öelnud ja lubanud. Täiskasvanute tagumikud saavad seal uut ja vana, aga lapsed on vist kusagile kadunud. Kuid ei, tüdrukud on ennast sinna aiamaja juurde sätinud, kuhu enne jäeti piim ja jahu, munad ja sukkur. Ja metsast on kosta poiste hääli ja mootorite mürinad. Tundub, et nad on vist midagi kokku leppinud.